И хӀинца вуьйций, цунна юха бала хир бу, хьо ца кхета, чӀогӀа хала стаг ву. Иза цунна, он сейчас не хочет, валлахӀи, я представляю сейчас его состояние, да, кхета, хӀинца шена хьан чу а лилхина, ша шишан тӀе ма вийца. Да, да, отличный русский, Милос, очень хороший, отличный русский парень, наш брат. И вообще он будет очень недоволен, если мы сегодня опять о нём будем говорить. Ца кхета, ца кхета, гӀазкхийн мотт. Иштта и хӀума ала, хьалха аша вуьйцучу хенахь цхьаъ хиллехь дика хир дара, чё-то поздно спохватились, олий цо. Мичахь дара те, и хьекъале коьртеш мичахь дара те? Султан, хьо мила ву, а? Лицо, не обременённое интеллектом, олуш хезий? Представь, тевзан, представь, доя. Тевзанца бах и, ткъехьа 30 шарахь, масийттаза некъ хийцина, мохо дӀасакхуьйсуш волу, шен цхьа мнение йоцуш волу, шен личность воцуш волу. Султане бах, шен 40 шарахь почти цкъа цхьа а некъ хийцина воцуш волу, я ша бохучунна тӀера цхьаьнгге ваккхавелла воцуш волу. Шен йолу убежденешца хьаваьлла волу Султане бах, интеллект йоцуш, масийтта хӀора шарахь мохо дӀасакхуьйсуш волу тевзан ву. Нийса хетий хьуна и тевзан хӀинца? ХӀун аьлла хета хьуна эцхьа? Цхьа бух буй ахь дуьйцучун, корта, когаш. А соь ала дезара аьлла ца хета суна, хьаьнга аьлча. Хьо санна болчаьрга, хӀокху чохь цхьацца болчаьрга, хьайна лаахь аьлча-м кхетара цунна, соь хӀунда боху, не обделённый интеллектом. Самый не по адресу тевзаниг аьлла, дияс я хис хуй бохуш тевзан. Цхьана метта кхоссавелла волчуьнга бая. Султан, жимма дуьйна Дед Мороз мила ву хетачул тӀаьхьа хаьа суна, кхидӀа дерг цхьа туьйр дуй. Дера хаьа. Ну, ца тешара кхо, цхьа тӀе мекхаш летийна, цхьа юкъа ца ваьлла. Цо дукха жима вара со, дукха жима вара со, вай цхьа и зуькарш дешча, и нах и чӀург хьийза бохкуш хаьа суна, и мичара ду, хӀунда леладо. Дукха жима вара, цхьа 7 шо дара со, 8 шо кхин хан яцара. Никогда и сумна ара иштта. Ас хӀун тидам бина, хьан тевзан? Ванах Тесла вац, хӀокху чохь ваций? Цо кхин шен масийттам шу, цхьа чӀогӀа, цхьа дагах летта шуна шайн усатыйчо, бӀаьргаш хьадиллина шун усатыйчо, адамаш личность йина шуьхь дӀа а схьа а аьлча, да? Дагах хӀунда летта шу, кхеташ ма вац со. Дагахь ца летта, хьо, тенна типликен а наводить еш хьо цхьана тӀекхуллуш, хӀумаш ахь дуьйцуш хилча, хьоьга ца дуьйций, дагахь латар дац и. Просто тебе не дают возможность на людей наговаривать. Кхетий? Каких людей, хӀокху чохь бац ша берш? Кху чохь шора нах шайн хьекъал долуш, шайн кхетам болуш нах ма бу. Да, Пхьамат много чего рассказал нового для людям, многим. Да, многим, может быть, глаза открыл, но это не значит, что все вот такие, как ты, были. Иштта хӀинца тӀаьхьакхуьуш вуй хьо, а хӀинца юьйцуш йолу интеллект, эцу хӀуманна жимма тӀаьхьакхуьуш ма ву, вуй? Да, бу хастам, и Дала суна корта белла, хьо санна болу нах буй на место ставить. Вот только за это его можно ему поклоняться, только вот за это. Шорта балахь хӀун дан волу? Ша массарна, хӀун ю вара? Далла цхьа в едином числе хӀунда олу кхеташ ма вац со. Какого перепуга взяли, что он один баьчу надо? Тевзан. И вахтовый хан дӀа ца ялто, ты этот лимит не переступил, кхинаг вайта, шен юкъара. Айса, мича вай, давай, ты надоел уже. Сверхурочно. А? Хавайт, Айса, эй, хватит. Там, Айса, там, хьавеана вала, дӀагӀур вара со, хьа ца вохуш, шу, хьавеаш, дӀагӀур вара со. Ой, стахановец санна, неурочный болх беш ву хьуна иза. Премия ю суна. Обещание, да. Там максимально. Так что, Тевзан, шаьш дуьйцуш долу хӀуманна ойла е бац, Вадим. Шаьш элементарно Дела вуьйцу ойла е. С какого перепуга? ГӀазкхаша олу цхьа хӀума ду: «Не говори, что мне делать, я тебе не скажу, куда пойти», боху олуш, цундела Ӏад Ӏе. Со кега ца веш. ТӀаккха ас хьоьга хӀотта, и Дела боху хьуна мичара даьлла, суна а Ӏамаде, мичара хьаэцна ахь? Жуьгташа делла хьуна, хьан делла хьуна? Аьлча, суна Сан дайша, сан вари дайша кхетам хьабелла суна. Хьуна белларг Аллах кхетам бу. Дела — это не Аллах. Аллах — это один из язычных богов в арабском пантеоне. Верховный бог арабских язычных поклонников, языческого. Церан Аллах хилла и чохь. Эцу Аллахе кхо йоӀ хилла тӀо тӀе, уггар хазнарг и ду. Потом в какой-то момент в какой-то пещере какой-то Мухаммед ударился в голову об камень, прибежал обратно в страхе и решил поставить верховного бога Аллаха, который у них в семействе курайшитов был, кому они поклонялись. Нагахь санна и Мухаммад пайхамар курайшит волуш кхечу семья юкъара хилла, уже шу Аллах хир вацара, кхинарг цхьа языческий арабский бог хир вацара. Просто стечение обстоятельств, что Мухаммед был выходцем из семьи курайшитов, а у курайшитов был Аллахом верховный бог в этом язычестве. Вот и Аллах у нас, у вас сегодня единобожие. Всё. Стечение обстоятельств. Ну, прямо, да, всего лишь стечение обстоятельств. ИбрахӀим пайхамар тӀаьхьенах хилар бахьана долуш, да, и ша долу обстоятельства, и цунна тӀаьхьенах ца хиллехьара, иза ца хиллехьара аьлла, иштта бан я? Корниш цигахь ма ю цунна, ИбрахӀим пайхамар, ИсмаӀил тӀаьхьенах ма вуй пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. В принципе, и дайшкахула дӀавахча. Так, конечно, и случайность ма яц. Церан и КаӀба тысячи, 2000 лет хьалха йина яц. КаӀба мацина ю? ИсмаӀил пайхамар, мила, ИбрахӀим пайхамар уьш дӀабевллачу хенахь, муха отделить ца дина цхьа истори хуу хир ю шуна. Иштта цхьа жимма копаться делахь, случайно хилла дац хьуна. Это не случайность. Цхьа закономерность ю хьуна цигахь. КӀоргера дуьйна хьайогӀуш. Ахьа волуш, нийса волуш вара хьо, один из аьлла, со один из боху ахь, Ӏайха боху Дела ву бах, олу бохуш вара со. ХӀунда аьлча один из ранних божеств, которого веровали, ма вуй, якобы ахь, хьо цунах тешаш ву ма бахий, и Дела ву бах ахь Ӏайха вуьйцуш. И Дела валахь, тӀаккха он всего лишь один из многих. С какого перепуга ты его выделил и других не кхибеш хьаха а ца беш, и цхьаъ хьехош ву дӀа Ӏаш ву бах. И мичара даьлла хьуна? Эцу хаттаран цкъа а жоп хир дац хьуна. Мухьаммад, децӀе Абдулла хӀун хилла аьлла хета хьуна? Аллах хилла хӀун дела? Аллах Всевышний, тот самый Раб Аллаха цӀе хӀун хилла, Мухьаммад пайхамар де, Раб Аллаха? Тот самый Бог бохуш, оцу хенахь, тот самый Бог. Тот самый Бог был в ихнем языческом пантеоне богов, тот самый твой Бог был язычником. Истинный Бог, тот самый Бог бохуш, оцу хенахь, по сути, до третьего века вообще цхьа проблема йоцуш, эцу арабский полуострове хьадеана ма дуй, Бог Авраама и Моисея бохуш. А уже хӀокху хенахь, эцу Аллах, уже церан йисина понятие тот самый Бог. Тот самый или истинный Бог. Иза массеран а ца хилла, уже жимма дӀадаьлла хилла и почти, ну, всё равно бисина тешам хилла. Султан. Тот самый бохуш, сочинять ца деш. Цара, церан шайн иштта языческий хилла а дуккха а тӀулг шех бина. ТӀаккха тӀулг мелла а дефицит болуш цара кхидерш дӀа а даьхна, шайна чу а дерзина, цхьа тӀулг битина-кх, и всё, кхин хӀун ду цигахь? Абак, хьо кхеташ вац. Современный. Вуьш тӀулгаш до, арабоьлхуш, ну, а дехкина, короче, демонтировать бен. Со временем йоӀ а ду цунна, богинь шу бохуш, йоӀарий, кӀентий бина цунна, юха цунна тӀаьхьа кхин жӀарш йина, жӀарш. Ну, церан и, просто цара итт порядоке хьаьжча гуш ду уьш, ИбрахӀим-пайхамар волуш дуьйна дӀа хилла болу, веза а сийлахь волу цхьана Делах тешам болуш хилла, со временем уже истуканаш еш цунна тӀаьхье дац, исказить бина цара, даже эцу рисунке хьаьжча гучудолуш ду уьш, тешам церан хилли. Ну, всё равно, хьан а удийчи, со временем, уьш обычно къам ма ду уьш. Муса-пайхамар 40 дней дехьа ваьлча, юха хьавеача, телёнкан Ӏибадат деш, цунна муха карийнера шен къам? То же самое, что-то подобие. Уже шайн цунна тӀаьхье жӀарш еш, истуканаш еш, хьабехкина-кх уьш. Случайно веана ма вац юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Султан, шу дерг иштта адамо яздина ду, кхетий? Алла, шена лууш дерг тӀетухуш, дӀадоккхуш, кегош. Тхан дерг а оцу лаьмнаш дуй цу чу, иштта тӀе бомбанаш йитчи, шайн ма-хиллала дӀаяьккхичи, дӀа ца долуш, хӀунца а бух бу цига. Хьала а вай, хьажа. Хорошо, Аба. Шу дера мила ву, шуна хӀун дитина дӀаяздина аьлла хьо. Ахьа хаттар нисдечу, хьала а вай, цхьана дийнахь экскурси йина цигахь. Мила Абакс. Хьо цкъа ца хиллачул дукха хилла хир ву цигахь, я хьо хир воцчул кхин а хила йиш ю сан, Дала мукъ лахь. Цхьа проблема яц. И дац ас дуьйцург. ТӀаккха вай оццул в корне вай уходить дичи, вай уже скандинавский общий языческий представлениш тӀе дӀадаха деза вай. Кхетий хьо? Общий языческий представлениш юй, мифический, хьуна диниг, бог дождя, бог солнца и так далее, и всё такое. И там не было, чтобы всё, и шадерг Ӏаддити. Хьанна хӀунах вешу, вай цӀахь вай меттиг, лаьмнаш ду. Вайчунна тӀе саца мегадац, обязательно цхьаннахь ваха везаш ву, я цхьанна тӀаьхьа хӀотта везаш ву. Абак, эца лаьмнашкахь маса бусулба нехан за три века цӀий Ӏаьнна хир ду? Представление ю яхь? Маса бусулба нохчий цӀий дӀахуьйдина эца лаьмнаш? Цунна Ош хьанах тасбел бар? Хьанах хӀинца гӀазотехь беллаш буьйцу шин тӀамехь? Да, за последние 300 лет. 300 лет. 300 лет. Цу хенахь гӀазотехь беллаш буьйцу гӀаскхашна дуьхьал? Царские времена постоянно, постоянно, кхидолу временаш. А хӀинца тӀаккха хьо муха хуьлу, хьо цу гӀаскхашкахь хуьлу, хуьлу? Уьш мага а мегаш. Дерг кхоьссина туалет чу дӀа а дахийтина, цара мел байинаш, церан цӀий. Хьенан а ву, и цаьржа хьавеан, цаьржа вац и, сан къоман тӀом бина молу. Цаьржа агӀо вуй бахьа яхьа со? Цаьржа-м вай вара. И хьалха, 1000 шо хьалха, 1000 шо хьалха тӀегӀиртина болу Ӏарбой бац, церан чиж дӀаэхийтина-кх вай, муха хетана вай дайша. Тхан дайша эхийтина, хьайчара аьлла ца аса мотт. Хьан дайша эхийтина аьлча, со ца теша, эхийтинехь сайчара хир бу, скорее всего. ХӀунда аьлча тхо цхьаьна тӀехь лаьцна хьан беш, хӀинца хьан мостагӀа мила бу ала а ма ца боьху, цаьрга варий, хӀун аьлла, варий бо. Цаьрга хӀинца дӀавелла-кх, цаьрга дӀаделла-кх, и всё, значит, цигахь мел белла, шаьвар дӀавелла-кх, цаьрга ва ма вайци-кх, и всё. ХӀинца оцу цаьрга тӀаьхьена полностью мотт хьакха веза-кх. А, дика ду, ИбрахӀим, суна хаьа вай хӀун дийр ду. Нохчийша юкъахь дукха бу наной гӀазкхий болуш. Церан наной, шу гӀазкхий дац, шу кхин хӀума дацахь бохуш. Царна тӀе, ахьа ма боху, бит хьакхур бу вай. Кхин хӀун дийр дара вай, я суна-м ца хаьа. Дукха хӀума дан деза-кх вай, хьан интеллектица. Ду, тевзан, кстати, интеллект ю хьуна хӀокхахь. Заметь, высший интеллект. Сан интеллект, сан игуанодоннаш бала. Хьо просто хӀун бара, хьо дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь чекх ма ца валло хьо. Хьо хӀинца Абакига дуьйцуш, цигахь мел дукха белла. А хӀун деш белла аша аьлча, тап аьлла, двойной йолу сразу. Шайн мохк ларбеш белла. Шайн мохк ларбеш белла. Шайн мохк ларбеш белла. Ва хӀун ду цигахь, секрет ду и? ХӀун дан ларбеш бара иза? Сразу поклонен. Цу гӀаьскхаша муьтӀахь дӀадалнара хир ма яцара жертваш. Ахмат-Хаджи санна, тахана санна. Ну, и хьуна делахь спланировать далур дац. Шен хӀун хан тӀе ца кхаьчча, хӀумма а хуьлуш дац. Шен хан тӀе ма кхаьччина барт хуьлу, цхьа хан, цхьа зама яьлча и барт гал болу, юха барт хуьлу, иштта ду хӀара дуьне. ТӀом хуьлу, тӀом сот хуьлу, сот. Хьо юкъаметтиг, хьо цхьа гений ваьллера аьлла, хьуна иштта лаара аьлла, иштта хуьлуш дац. Вокруг тебя не крутится мир. Тем более Нохчийчоь. Хезаш вацара хьуна, зуд дӀаеллера сан. Юха хаттар до ас. Цу хенахь белларш эрна белла. Царна дуьхьал лата а ца леташ, сразу на поклон бахана, прогнуться а дина. Цу царна муьтӀахь хилла хаза царский, российский конституци тӀе оба а яьккхина, дӀахӀуьттича, хӀара шайла жертваш хир ма яцара. Ца оьшуш хӀун дина тӀаккха, гӀазотчаш дан дезаш ма дацара. То есть иштта дан дезаш дара бахьа яхь? Иштта эрна жертваш ца еш. Цу тӀе доьду-кх иза, иштта, я иштта дац иза? Вай, и тӀом болалучу хенахь, ша оьшур вуй хууш, ша точно проиграть дийр дуй хууш хилча, дукха наха болийна хир бацара тӀом. Точно, хӀинца хьо цхьаьнца леттачу хенахь. Собар де, хьо цхьаьнца иштта леттачу, масала, хьуна вай веана, хьуна, короче, хьоьца схьайош йолу зудчуьнга цхьаммо цхьаъ элча, я цхьа пӀелг Ӏуьттича, я цхьа коьрта хӀума тоьхча, хьо иштта, собар де, ладно, да, точно, хӀара эшалур вац, дӀавуллуш хӀума дац, дӀагӀо иштта. Ничего, ещё раз можешь палец туда засунуть и дальше. Не-не-не, ничего, всё нормально. Я точно не знаю. Я точно не знаю, я с тобой справлюсь или нет. Давай, да, спасибо, брат. Сергей, давай. Давай. Тевзан, и цхьа интеллект влитти хьуна, кхеташ вац. ТӀамехь тайп-тайпана цхьацца верг хуьлу. Ша лийр ву, ша верг лийр ву бохуш верг хуьлу. Но ша хӀара-м дийр дац. Ша лучше ша велла дӀавер ву бохуш верг хуьлу. Цхьаъ хуьлу, хӀан-хӀа, ша хӀара-м допустить дийр дац. ХӀуъа дина а толам баккха беза, тола деза. Алло, 29-й. И категори, хьан интеллект яц, хьан просто хьо, ТӀаккха иза цигахь белларш эрна беллай, цигахь белларш эрна беллай, цаьрга гӀаьскхашна дуьхьал ца болуш, цаьрца цхьаьна дӀахӀитта безаш бара уьш. Со кхеташ ма вац, шайга иза къам защитить балур бу, кӀелхьара баккхалур бу аьлла, лата а летта, белла бац уьш, къерина уьш муха белла, хӀун ду иза дийца? А хӀинца летташ муха летта, хӀинца летта болу там Дудаев верг, Масхадов верг, Басаев верг, уьш муха летта тӀаккха? Балла лууш летта уьш, да? Царна юкъахь уверен ву со, царна юкъахь хилла хьуна, цхьацца берш, лишь бы цаьрца вала, велла дӀавер ву со бохуш берш хилла. ХӀуъа дина а толам баккха беза, вай дийна а дича деза, толам баьккхина, вай хӀара гӀуллакх дӀакхехьа деза бохуш берш хилла. Цхьа а шен дахар ни во что ставить ца деш берш хилла. Ахь хӀун дуьйцу, кхеташ Ай, ма вац. Нийса буй уьш, нийса, хӀинца леринаш а гӀазотехь буй вай бусалбаш? ХӀинца леринаш а боху, хӀун ду, хӀинца лерина муьлш буьйцу ахь, бийца? ХӀинца лерина ши тӀом буй, русско-чеченские две войны, гӀазотехь ара а бевлла, цу гӀазкхашех, юха цу гӀазкхашкахь бевллачаьрций летта болу нохчий буй, маршонан, бусалба динан са а туьйсуш, дӀачекхбевлла болу, уьш а нийса новкъа тӀехь буй, джихадехь буй, уьш шахӀид ма печа. Церан нийят хӀоранна хьажар вац со, шен нийяте хьаьжжина ду хӀоранна гӀуллакх. Нагахь санна ахчанна дуьхьа араваьлла цхьаъ хиллехь, цунна шен ахча карийна хир ду цунна, хӀокху дуьненахь максимум. Ша, смотря ради чего вышел. Делахь поддерживать боху, нийса новкъа Делан дош дӀахӀотта мел лелла волу муджахӀид, иза полностью поддерживать боху вай. ХӀинца хӀокху тӀаьхьара шина тӀамехь. На что со вывести вахача, Дела да. И сиксотский хӀума шу, ма ун хӀунда леладай? На что, и ца на что вывести вахача, Дела да. Султан, ты себе противоречишь, понимаешь? Ты противоречишь. В этом и проблема. Тебя вновь и вновь уже надоело туда носом тыкать. А, противоречишь. Абахь бусулба нах ца беллачу санна, царский хенахь кхидерг чисто бусулба боцуш нохчий бен, ца беллачу санна цигахь цхьа. Царах бен касаться ца деш истори йоцуш санна дуьйцуш ма дуй. Вообще с исламом связан хӀума доцу санна эца лаьмнаш дуьйцуш ду цо. Я к этому и говорю. Кхетий хьо? Не более чем. Я со политик вац кхин кӀоргера хӀумаш дийца. Ну, факт есть факт. Белла бахаза. Варквар, шу варквар, Шамил валло цигахь цхьа а ца хилла-кх бусулба. Это бусулба дуьхьал тӀом беш хилла-кх мел волу нохчи. ХӀун дуьйцуш ву хьо? И оцу хене дӀа а вахана, и политический, и тӀом хӀунда болийрий, именно Шамилли царна, я вообще лаьмнашка царский Россия хьаеана хӀун лаарий, иза, это уже и догадкаш аса йийр яц. В любом случае, суна ца хаьа, со санна политики вайланаш яц уьш. Цундела аса хӀара бехке варий, Шамил бехке варий. Султан. Иштта нохчаш муха бу аьлла хета. Нохчаш шайна тӀе цхьа муьлхха а цхьа иштта цхьа бала беача, хаза дай хьалха а болуш, и тӀебеа болу балан дуьхьал бер болуш, иштта къом ду аьлла хетий хьуна? Дера хета нохчий, ша бакъ нохчий верг хета, ца хета, хьуьлла цхьана дӀа а вахана, шен цӀахь бисина болу нохчаш тӀетела гӀерташ. ХӀорш иштта бу, кхетта дукха даха ца дичи, дукха даха ца дичи, Султан, дукха даха ца деш. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь вай дуьйцуш долу хӀара ислам дуьйцуш болу нохчой, оцу бусулба бу бохуш болчу нохчойший, и ладугӀуш болу церан и имамаш, и молланаш, и муфтиш, и шаберш, и нохчий болу, нохчий ду шаьш бохуш болу и молланаш буьйцу хьуна ас. Царна хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума къоман юкъахь цхьа а цхьа иштта шайна цхьа бохам хир бу аьлла хетий хьуна? Са гатдеш, цхьа а агӀор. Шайн меттиг, хӀун шайн меттиг галер ю аьлла хетий и бахьа? ХӀун, муха, шайн Нохчо шайн къоман, шайн цӀе а йоккхуш, шайн къоман цӀе а йоккхуш, шайн къоман, хӀинццалц хьайогӀуш йолу цхьаммо цхьанна дага а догӀур доцуш долу нохчаша, хӀара далуш долу дин, хӀара ду шуна бохуш, хӀара дин дуьйцуша, хӀара дин нохчо Ӏедалца товш дин дац шуна бохуш, иштта нах гучубевлча, царах шайна цхьа новкъарло йогӀур ю аьлла хӀума хетий оцу нохчийн дакъа? Царна ца хаьа суна, царна хӀун хета, суна хета тахана лешин. Резко Собар де, собар де, собар де. Хьо лелош верг а, ахь хьалхаваьккха лелош верг а молла ма ву, и имам ма ву. Дера вац аса лелош. Хьо цунна муьтӀар а ваьлла, цунна хууш долчун ах хууш воцуш хаьржина волу, юкъахь лелаш волу, цуьнгара Ӏилма хьа а оьцуш хьо лелаш волу, хьо хахкавелла, иштта хьайн самаволничить деш хьо лелавелча, цунах ахь цхьа а цхьа толам бийр бац, цунах хьога хьоьжуш и до, и молланаш буй, уьш бела а буьйлуш Ӏийр бу. Ма дика ду-кх шу дала а бохуш. Булат, хьажал. И шуна ца боху, дай бац уьш, уьш бац дай вай буьйцуш болу. Шайн цхьа бала беача, гуттар хьалха а баьлла, и кхин сов гена ма балахьара и бала аьлла, иштта ара новкъа арабер болу дай уьш бац уьш, уьш царах бац, дац и дай. Булат, хӀинца цхьана хӀуманах кхетар ву. Жа даржош волу бедуин вуй, жа даржош хила моьттуш ву со, короче, пастух. Хьо жа дуьйцуш вац со хьоьга, нохчо къом дуьйцуш ву. Къом, нохчо буьйцуш ву со хьоьга. Бежа юьйцуш вац. Нохчи, ица хьо кхетар ву тӀаккха, и цунах сразу айхха делла хаттан ша долу ма яле, суна хьан догӀу къара а ваьлла, масалш дала дан хӀума ма дац, хьайн къоман чохь яле, пример. Динера хӀума ду и, масал, хьайн къоман чохь масал дала де, хӀокху хенахь иштта нохчой хилла, иштта нохчийн юкъахь хӀара а делла але. Була. Цхьа тоба а эцна, ала дешан цхьа турпал, ши тӀехь иштта, турпал да, ши тӀехь нохчой хӀиттабина, иштта дӀа а вахана, хӀара новкъа нисбина. Ле цхьа чӀирин юкъахь шиъ воккха стаг вовшах а кхетта, и шайн вовшийн шиъ тайпа вовшах а тоьхна, цхьа тайпа далахь, оцу баккхий наха юкъахь цхьа маршо ялийна. Иштта масал дала де. А хӀара шаьш ара а лерхана, Цхьа а дай боцуш, цхьа хӀума а доцуш, вовшийн урш диттина байа а байина, шаьш вовшийн тӀе а бахана, цхьаьна охьа а хевшина, шайн юкъахь маршо ялийна, цхьа а баккхий нахе а ца доккхуш, цхьаннах а ца доккхуш. Хорошо, Була. Хьуна ма луъу дуьйцу вай шинна. То есть ахьа дийцарехь, баккхий нах вовшахкхетта, чӀир йитар хьакъ ду буьйсанна, чӀир йитуш волу стаг вац, чӀир ша йита аьлча стаг, цунга хьахош ца хилла-кх, Далла гергахь сийлалла ю хьуна, йоккха ял ю хьуна, веза сийлахь волу Далла гергахь. И хьахош ца хилла цара, ахь хӀинца йитарна Далла сий дойла хьан олуш ца хилла, я Дела реза хила хьуна олуш, я Дала ял лойла, Далла шен дуьхьа дойла, Далла Делера сийлалла ю хьуна, ахь йитарна и хӀума хьахош ца хилла, цхьа чисто цхьа кхечу хӀумица, цхьа восхвалять веш хилла, кхин иштта хӀума хьаха а ца деш, получается, и чӀир йитина волу стаг ву, дика ду, ас шу стаг вити, маьрша ву и со олуш волу стаг. Хьо тӀаьхьарлера 200-300 лет иштта хилла ала гӀерташ вуй хьо? Со кхеташ ма вац ахь боху, со хьан бу мичара бу хьан и бух? Аса-м иш хӀунда ца боху? Вай хьалха баьлла лелаш болуш цхьа тайп-тайпана бу иш, цхьаъ имамаш бу, вуш президенташ бу, вуш цхьа кхин бу, цхьа представительш цхьай-цхьай ответственный бохуш берш бу, Закаев, Кадыров, шайн луъ-луъ, вот, иштта коьртахь бер берш ладогӀа, ладогӀа деза-дезарш аьлча. ХӀинца хӀокху чохь берш Пхьармат хилийла, муьлла хилийла, ша берш вовшах а кхетта, вовшах вистхила цаьрийн меттиг ца ялар, и хӀун бахьана ду аьлла хета. Нохчой бац иш, нохчой мотт хууш бац иш. Дела, цхьа нохчо доьзал кхиош бац иш. Эцу, и шу доттагӀа Тумсога деллера цхьа хаттар, нохчий хетий хьуна аьлла, шу Шу доттагӀа, цаьрийн доттагӀа ца бохуш. Иза ша нохчо ву бохуш, нохчо юкъара ву и, хьо со санна. Цунна ший коьрта чохь шай цхьа амалш ю. Оцу амалш тӀехь иза ший амалшца, хьо хьайн амалшца, иштта чохь вовшах а кхетта, вистхила аьтту боцуш, иштта ду вай. Була, хьажал, ас цундела бахьа. Цо аьлла, эца и хӀума суна а цхьа тайра, суна нийса элира цо и хӀума дац. Шех шен йолу воспитаница бусулба воцург шена нохчий ца хета. Может, тӀехьал поколенишкахь уже хеташ хила хьада там бу, но пока что йолу поколение бусулба динера араваьлларг шена нохчий вац, хӀунда аьлча шен йолу воспитаница. Цо вац бат иза, тӀаккха суна, как с настоящим нохчий, ас соьга къамел далур дац, серьёзно воспринимать балур бац. Ну, я буду воспринимать, что кхечан хьалхаш нохчий мотт бу, шаьш нохчий представлять беш бу боху бу, кхечан нохчий бу уьш. Уьш динера арабевлла. Буй? Кхечу къаьмнашна хьалха нохчий ма бу уьш всё равно. Они вышедшие из ислама чеченцы. ТӀаккха цундела сан равнодушие яц церан агӀор. Со паргӀат вац. Сан дог паргӀат хир дац. Иза ши цӀахь долу, и Ӏедало болх бара бахьана и ду. Аш кхин, тхо нохчий дац, тхо кхин къам ду аьлла, нохчий мотт ца буьйцуш, лелаш а долуш, дин шу луьйш далахь, шу а дин из 67 миллиардов клоунаш бу аьлла, Ӏаддитур ма дара, Булат, хетий хьо? Главный бахьана и ду цигахь. Даккха, соь далур ма дац, как настоящий нохчо воцун, цхьа ваха хин, Дала суна, Дала тӀе ма даийтийла, яам юкъуш хуьлийла, цхьа тойнехь я цхьана кафе чохь суна-м цхьа нохчи ву аьлла, ваха хин, динехь воцуш, бусулба динах тешаш воцуш волу стаг. Просто цхьа къиза гӀан ду эр дара-кх ас сайна гуш дерг. Суна луур дацара-кх и. Къамел-м ас муха дийр ду цуьнга? Вай, хӀун ду аьлла, хьайн ойла ца йоху хьан, хьайн шеконца цхьа ойла ца йолу хьайн, хӀунда бу те аша нохчий, хӀара нохчий бу бохуш болу, хӀара нах бусулба бац бохуш, кхара хӀун боху те аьлла, царна ойла йина, цара хьоьга хьаволуш ма ду. Йина дера, со воцчух ойла а йина, ла а доьхна, цундела ца кхеташ бу-кх, тӀаьхьа ца кхуьуш бу-кх ванах. Чем они, кем движимы? Муха ца кхуьуш ву, хьо дуьйцуш лаьтташ ма ду хьо, хьуна дӀа ца хозу хьайга бохург. Хьайн дай ларам, хьан ларам, хьан таьттан коги кӀел бохуьйтуш бу хӀокху хьадогӀуш долчу оцу Бухаригахула хьадогӀуш долчо, оцу Къуръан тӀехула хьадогӀуш долчо, и ислам хьуна даима коьрта тӀехь хир ду. Булат, цхьана хӀуманна вай лела. Корта охьатаӀа бойтуш хьоьга. Аша хир ю бохуш йолу пачхьалкх кхоьллича, нохчалла чӀогӀа процветать дийр дара, я таханлера йолу Нохчийчохь, таханлера долу Ӏедал чӀогӀа сохраниться дийр ду нохчалло? Аьлла, вай лелахь. Просто хьан лелош ду и Ӏедал? И хилахьара, Иван И Ӏедал хьан лелош ду? Иван Грозный хилийта, разница яц, суна цигахь гуш дерг нохчалла сохраняться деш ду. За нохчалла, нохчийн культура качать деш бу. Нохчий цхьа а хӀума иза а дийр дац, нохчий бу. Хьо нохчий валахь, хьан ответственный ву, хьо нохчий ву бохуш, хьо хӀара а леладойтур дац бохуш. И политика. ТӀаьхьара школе, Султан, цхьанхьа школе гӀой, хьайна луъучу школе гӀой, Нохчийчохь. Церан шайн нохчалла Ӏамош долу урокаш, маса урок ю, мел хан ю, хьажал, Ӏарбой Ӏамош йолу хан хьажа, гӀазкхий Ӏамош йолу хан хьажа, массо а цара мел йойуш ю, милхачу Ӏилман, милха ший къоман дуьхьа къахьоьгуш ду оцу бераш тӀехь. Церан момент хӀу ю Ӏамо дезаш, Булат, дӀабахана Ӏачарна ду Ӏамо дезаш. ЦӀахь болчарна, цӀахь кхуьучарна цхьа дика Ӏамо дезаш дац нохчалла. Нохчаш юкъахь кхуьуш ду и бераш. Хьан Ӏамош ду царна? Хьан Ӏамош ду? Урокаш еш. Хьан Ӏамош ду цара? Хьуьжаршкахь Ӏамош ду? Ӏамош богу, нохчаш. Хьуьжаршкахь дайла Ӏамош ду царна? Уьш заграницехь французаший, немцаший юкъахь кхуьуш бац уьш. Шайн нохчий къомехь, шайн нохчий гӀиллакхашкахь хьалакхуьуш ду и бераш. Царна Ӏамо оьшуш дац. Церан цӀий чохь ду и. Ткъа хьо заграницехь хьуна оьшуш учитель вуй отдельно нанять веза, хьажал, хӀара как бы цхьа муха эр ду, цхьа гӀазкхи мотт Ӏамош муха хуьлу бен, иштта хьа а валийна цхьа кхин мотт Ӏамош, цхьа нохчий мотт Ӏамабайта хьан безар бу, нохчий гӀиллакхаш Ӏамадайта хьан дезар ду. ЦӀахь Ӏаш болчеран шайн цӀий чохь и дан а долуш хьалакхуьуш. Царна, наоборот, кхиниг ду Ӏамо дезаш дополнительно. ГӀазкхи мотт, европейский, кхин английский мотт хилийла, кхин хилийла. Дополнительно кхин. А хьо волчохь, наоборот, дополнительно Ӏамо безаш берг нохчий мотт, нохчий гӀиллакхаш ду. И ю цигахь башхо, Булат. Ас цундела боху, шу реально нохчаллах дог лозуш хилча, шу таханлера долу Ӏедалалла чӀогӀа нохчалла сохранить дийр ю аьлла хеташ ду шаьш дуьйцуш долу Ӏедало. Где свобода, хьуна а диниг йолуш, шайиг йолуш. Реально цо нохчалла сохранить йийр ю аьлла хеташ ду шу, бах ас. Мича меттехь йийр ю цо? Ас ма боху. Хьан дин коьрте хаьржинчо шайна луъучу агӀор леладойтуш ду хьоьга. И хила ас бах, Иван Грозный валахь, хьо поводок тӀехь санна ву хьо оцу дин тӀехь. Хьажа, Булат, Иван Грозный. Муха ву хаьий хьуна поводок тӀехь санна? Нохчийчу берзалой совъелла аьлча, за каждую голову, совъелла йолу борзун, за каждую голову охота открыть деш, приз луш, истреблять бойтуш. Юха шайн норми тӀебала бича, и шаьш подкормкина латтош болу и молланаш буй, иштта юха уьш, иштта хьуна и дӀа чу тхоччуш, юха уьш, иштта кхобуш ду хьо. Иштта кхобуш ву цхьаьна. А хӀинца хетта чу дахийтина, хӀинца хетта чу дахийтина ислам. ХӀинца хьуна и оцу чуьра арадаккха лур дац. Хьо цара хьош, хьош, вай дӀадер ду, Султан, вай дӀадер ду. Вай тӀаьхьа богӀурш дӀабер бу. И ислам хьалдолуш, иза шайн чечошна чу гӀертар бу. Церан юкъахь герго хир яц. Ахь дуьйцуш долу цӀий хир дац цаьргахь. И, Булат, и нохчий дӀабевр бу баьххарш, дукха поколенеш латта бовлахь йогӀун, хира а йогӀун, нохчий дӀабевр бу баьххарш. Хьажалахь, Булат, таханлерчу дийнахь, тахана нохчий юкъахь ас хьалха хьастагӀа сехьа хьахийри, шен тӀаьхьийза йоӀийцани батт йоккхуш ги суна, Ӏедал белхало вуй форма йоьхна, милицехь болх беш волу. Цунна а ги-кх иза сурт. Ну, со тӀекхечи царна тӀе а кхетча, ас движение а йи-кх, ца хӀу ю аьлла лелош хьуна. Эхь ца хета. Шу хьерадевлла, вообще, яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх хӀума дан дац хьо аьлла, ас иза элча. И Ӏедал белхалочо хӀу дийр ду? ТӀе а веана, са агӀо вер ву и. Цунна и сурт гина а ду, цунна тӀехь са йолу ойла ю цунна. Хьажалахь. Аша боху пачхьалкх кхоллахь, Но, иш, цаьрца вовше бат яьккхира. Иш хьуна а я гӀо бо беш ба, хьуна ма навязывать деш ба, я цхьанне топ еш вац, цхьа лазош вац, Ӏад бит уьш аьлла. Уьш Ахь юьйцул шарикат юй, ахь юьйцул шарикат. Хьуна вообще оцу вортан чу хӀума тухур ю цига. Хьо вообще ва мила ву? Хьан вел цӀа кху шимма кхара хӀун динера, хьан дийцал аьлла, хьан виъ теш валуш. Хьан вел о меттахь. Об яьккхи, какой, при чём тут об? Там вот это, как в колодец ведро спускаешь, вот этот момент четверо должны увидеть. Айло, дӀаяьлла кхузара, аьлла. 100 гӀажа а тоьхна, дӀахоьцур ву хьо, понимаешь? ЦӀахь шариӀат ду аьлла гӀерташ ву хьо, цӀахь шариӀат ду. Султан, Султан. При чём тут шариӀат? Султан. ЦӀахь шариӀат ду. Я бохуш, Султан, я бохуш болу ахиш буй, церан Ӏедал дона, иштта вовшийн барташ бахар ахь. Хьуна иш муьлш бу? Хьаьжча, может, ваша йиша хир бу иш. Була. Церан Ӏедалш ма ду иш, яхар и. Ас делла хаттарна хьан дала жоп дац, жоп лахьа, шадерг гучудолу, тӀехула долу. ХӀунда аьлча аша юьйцуш йолу, хьуна а дина республика демократический хӀун Ну, жоп деш, хьо жоп дӀадуьйцуш ма ву со, нехан шай-шай Ӏедалш ду. Хьо вай доцу Ӏедал дуьйцуш ву. Хьай махкахь чувеана, тӀелаьцна ву хьаьший юкъахь церан Ӏедалш ду-кх вовшийн, гергара нах вовшийн тӀебаьхкича, вовшийн абанаш йохуш, церан и вай санна цхьа эхь долу, эхь доцу хӀума ма дац. Церан гӀиллакхаш ду уьш. Цара вовшийн йоху куьйга тӀе абанаш йогӀурш бу, кога тӀе абанаш йогӀурш бу. Була, цхьана хӀуманна вай лелахь. Тахана телефонаш, телевизор чохь мел долу хӀуманца Нохчийчохь раз а закон далахь, свобода аша ма Собар де, собар де, собар де, уьш ма дийца. Хьажа, хьажа, хӀинца, например, хьуна вайш волу цхьа нохчи вац, Оцо, хьо цуьнца хьавогӀуш ву, шуьшинна дуьхьал кхин цхьа кхин брат нохчи дуьхьал кхета. Оцу шиммо вовшах куьг а лой, об йоккху. Ахь хӀун эр ду цу меттехь? Дела, эр ду, хьо, аша хӀун леладо, ваша ши? Аша хӀун до, хӀун дагадеана? Приход тухуш ю я? Церан хьоьга дӀаяьлла, дӀа кафир. Суннатехь, пайхамар суннат ду, об йоккхуш иштта куьг деллачул тӀаьхьа. Дера ца оха, дера ца оха, хьан вел тахана, тахана гӀала а волу, любой юрта а волу, хьажал, оле. Хьан пачхьалкхе? Алло, 29-й. Вовше там бацу. Алло, 29-й. Алло, 29-й. Бусулба динехь, бусулба динехь, рубанет. Бусулба динехь куьг а лой, об йоккхуш ю иштта, шокал вовшах. ХӀинца вай нохчий иштта, цхьа маж хьокхуш муха лелла? А бусулба Ӏедалехь оба ю цига йоккхуш. Кхета? Ю де? По сунне. ЧӀогӀа ю. ЦӀахь лелаш дерг и ду-кх дуй? ЦӀахь лелаш дерг и ду ала гӀерта. ЦӀахь лелаш дерг, постоянно лелаш дерг ду, нохчий шайн нохчалла. Нохчий шайн нохчалла лардо максимально. Единственное, потихоньку, потихоньку шен дай мере дуьйцуш ду, уже шича ю, динарг хӀу храм ю. Ша верг цхьана станок тӀехь вина волуш санна, маж вахьа а хец, мехаш дӀадеш ву. Ша верг под русским флагом ву, хӀотта беттар суннат ду. Суннат кхочуш ду. Понимаешь? И ду, цу тӀе дӀавуьгуш ву хьо, цу тӀе вахийта мегар дац хьо баха. Хьо саннаш бу-кх Европах чу а еана, нохчалла дӀа а даьккхина, европезировать бан гӀерташ. Хьо саннаш бахьанехь цхьацца берш бу качбелли цӀа. Труболет. Европезировать ма бе, нохчи, нохчи, нохчалла хьаддит. Хьан суннат дӀаяккха. Нохчичун нохчалла. Дуьхь-дуьхьал ма ли, нохчичун, нохчичун нохчалла Ӏаддит. КхидӀа йолу кхетамаш дӀаяха, ца оьшу европезировать ма бе, бе. Суннат хьан ма да. Нохчи, нохчи ма вара, Ӏаддит баха хьоьга. Хьуна дика хетий суннат? Хьуна суннат дика хетий, куьг а делла, объяхкар? Хьажал, то есть мы Жоп ло, жоп ло, жоп ло, ещё раз, ещё раз, ещё раз, жоп ло. Цкъа сан хаттар чекхдалийта, ас дӀавой хьо. Дуьхьал хӀоттар ду, ас хьоьга иза хоттуш ду. Суннат хьуна мегаш дуй, хьуна суннат мегаш дуй, салам делла, куьг делла, объяхкар. ИбрахӀим, и шу ас лелош йолу проституцих ца ловзу вай. Ас дуьххьара делла хаттар. Ас Так, дуьххьара делла. Лимит чекхъяьлла хьуна, хьо уже тӀехвелла. Давай. Жоп дац, хьан тӀе дӀавала. Ва ахь делла хаттаран жоп делла. ХӀан, давай, хьало хатта, цул тӀаьхьа ахь лола жоп, вад ма вадла. Ну, тахана долу Ӏедало, тахана долу Ӏедало нохчалла законно держать деш ду, а есть, хьо реза вуй, нохчалла держать деш ду, а таханлера Ӏедало. Мила законно, зударшна кӀегах токаш ечи, нехан саг ва чу иге. Тахана и Ӏедал дуьйцу, хӀа, и нохчалла ду-кх ахь дуьйцу стаг дуй, нехан саг ву, хьан зудчун кӀегах токаш ечи. Ас масал дала до, нохчашна юкъахь товш долу со, любой хӀума новкъа юкъахь цхьамма шима адамо дича, со тӀе а вахана, любой цхьа эксперимент. Тахана и цо зудчун токаш йина оцу накъосто, хьо таггелла дӀа а гӀой. Оцу пидорас юй, Кадыров ши чуй, ислам юй, хӀу юй. Оцунна дӀа а гӀой, хьо таггелла, а токаш хӀунда дитина аьлла, предъяви е цунна, хьан нехан зудчун токаш хӀунда дитира аьлла. И муха елла, хьо мила ю вообще? Нехан зудчун токаш ет аьлла. ДӀаволу аьлла. Эр дуя? Эр дуя? Хаттар ду. Хьоьга хаттар ду. Эр дуя, дӀагӀо? Хьажа, тахана Ӏедало держать деш йолу, сохранять деш йолу национальный, ша йолу идентичность, а боху Ӏедало 1% йийр яц. ХӀокху чохь бен жима коьртеш ялахь. Ещё раз повторяюсь, ещё раз повторяюсь. Нехан зуда юй, чу йигина, допрос еш, кӀегах токаш еш, лаьтташ йолу наркоман яц, цуьнга цу республикехь цхьа да вуй вообще, цхьа хӀума ала йиш йолуш тахана дӀа а вахана? А? Суна ца хаьа, суна хууш случай яц, суна ца хаьа. А, иштта цундела хьай, дӀавижи, дӀавижи, а, дӀавижи, короче, кху чохь нравственности, морали йийца. Я ма яц, цхьа йийца, цхьа чёрт яц, цхьа султан яц, цхьа чёрт яц, цхьа йийца мораль. Ахь дуьйцуш долу цхьа европейский хӀуманаш кхузахь дуьйцуш вац цхьа дебил. Европеец, хьо австриец ву хьо, я француз ву хьо. Ахь хӀун ю юьйцуш, европеец ца хилча, ахь муьлш бу буьйцуш? Со кхеташ ма ву. Французийн шен Ӏадаташ ду, француз вуй, цуьнан шен Ӏадаташ ду. Испанецийн шен даш ду, австрийцийн шен даш ду. Ахь нехан Ӏадаташ хьан ден навязать дан йиш йолуш ма вац хьо нохчийн къоман. Алло. Хьо уьш цхьа жимма корта хьалатбелла хьайн. Навязать дан единственное муха дан луш ду хаьий нехан Ӏадат? Хьан а вен, шу Ӏадат хӀума яц, валбулай, будулай аьлла, хӀара пайхамарс хӀара лелийна шуна, хӀара аша леладан дезаш ду ца. Ва хьо муха пайхамарс лелийнарг мегаш дац хьуна? Ва иштта навязать деш ду иза. Хьажал. ТӀаккха цхьанна да, я цхьанна немцочун, я американеци, я цхьа хьуна шайн цхьа культура навязать, я абсолютно цхьа шанс яц. Оьшуш яц и, ша къомо деш ду и, и къоман юкъахь контроль ца хуьлий, и за защиту. А хьо мила ву контроль, хьо мила ву, ва, хьо контроль, ты кто такой? Хьо цхьаммо иштта. Со чекхйер ю-кх со. Со чекхйер ю, ас боху, любой дорожный ситуация. Хьо ни хрена вац, хьо догӀу цӀахь хьийзош йолу зуда юй, токаша а еча. ДӀа а вахана, цуьнга ма хьийзе, хотя бы иштта листок тӀе яза а дина, не бейте током аьлла, иштта сурт а даьккхина, флешмоб чу тасса. Хьан тхан цхьа а хӀума ма дац, кхана, я кхана а хир дац, я кхана Ӏийча а хир дац, хьуна маршо ца хилла. Дела, цунна со и случай хууш вац со, ну, шу санна болчара. Собар дел, ас дӀагойту хьуна, собар дел, дера вай дӀа ма гойту, и случай. А, дӀагойту. Гина суна видео. А, не, не, и случай ца веза бац. Ас напомнить йо, напомнить йо, собар де, напомнить йо. Ца оьшу суна, гина видео, гина. Ца оьшу. Не надо, спасибо. Ма латаелахь со, йохчо, связь яц хьуна сан лар. Суна всё равно ца го хьуна. Ас просто нохчалла бохуш ма дийца бах. Нохчалла бохуш качать ма де бах ас. Шу нохчалла дог лозуш делахь, таханлера шайн цӀахь долу Ӏедало нохчалла мел чӀогӀа держать деш ду. Восхищаться деш, Ӏа деш дара шу, хотя бы 1% шу патриоташ нохчий далахьара. Шу дац, шу лицемер. лицемераш ду. Доцца аьлча, проституция ю аша лелош. Хьо зет-патриот ю тахана хила еш, дебил. Иза ю хьан патриот. Бакъдерг ду-кх и. Ахьа ма ца хьахийна, цкъа дика ду-кх вай, цӀахь и долуш цара. Дида, хӀара ца леладеш, кхин ца леладеш, Дала сий дойла церан. Ахьа массаза аьлла? Ца аьлле, эр а дац. Тебе это не надо. Кхетий хьо? Тебе это не нужно. Эр дара хьуна хьо баккъал нохчалла тӀадам дог лозуш валаре. Суна гуш яц хьуна видео, молодец, суна гуш яц хьуна, хьан рожа бен цу тӀехь гуш хӀума яц. Суна ахь латийча хьан рожа бен цигахь гуш хӀума яц хьуна. Ас цундела кхин хӀума а ца боху. ХӀара хьалхабевлла къамелаш деш берш, понятно, шу тӀаьхьахӀиттинчаьрга боху ас. Кхара цхьаъ леладо бохуш шайна эрна чӀирнаш ма гулъе, нехан сий тӀе а ма кхийда. Шуьга жоп далур дац шуна. ХӀара масех мусарам шайна йогӀург хьаоьцур яра кхара. Шуна оьшуш хӀума дац хӀара. ХӀара шуна оьшуш хӀума дац, бахьа тахана лерчу дина. ХӀокхарна, хӀокхеран хӀун теллира? Где деньги? Ёб твою мать. Где деньги? Деньги хьа. Деньги хьа. Деньги хьа. Деньги хьа. Деньги хьа. Деньги хьа. Хьан? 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 Со яла реза ю, со хӀинца яла реза ю со. Со яла реза. Айя. Айя. Ясно. Эй, ой, ой, ой. А? Я тебе два. Айя. Мичахь ву? Зет-патриот. Ведеризм. Ишмаков мичахь ву хоьттуш вара, зударш, хӀун дара иза? Просто цуьнга хьажа а стаг йоцуш йолу, хӀокхо хӀун ларур дуй. Шиго, айда, луруш ма дуй. Оцу вортан чу дакъ аьлла хӀума а тоьар дац. ДӀа юхийта и бу. ДӀайло саг ца хуьлу аьлла цигахь. Лаллал бен хӀума ма яц. Цигахь эдал ма ду. А что, кел чу бен? Маршалла хуьлда массара. АллахӀ лайшка, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ишмаков, цхьа гӀийраш шу цуьнга, карийрий, хӀун лер цунах? Мила ца хаьа шен боху. Шмаков, Султан чӀогӀа гучу воккхуш вара Шмаков, цхьа минот ца яьлла. Юха цуьнга хьал дехаш дина, ва, ему сейчас, я просто, субханаллах, я просто не представляю, как он себя будет чувствовать, как он не хочет, чтобы за него говорили. Бохуш, Ӏаш хир ву, и цигахь гучу ма ваккха, вай брат мусульманин ма ву, бохуш лаьтташ ю, Шмаков бохуш, да? Хала ца вина, иштта гучу ца воккхуш, а. Машалла, машалла. Иза цхьа вампираш йолчу кино, цхьа крестик гайчу, цхьа вампираш, короче, цхьа визжать деш гиний шуна, цхьа интересный, смешной момент хуьлу цигахь, мохь хьекхий волу. И дӀадухаделла цуьнга видео Ӏалатухуш. Да, да. Церан цхьацца хабарш деънера суна чӀогӀа, уьш Макова леха волийна боху, хӀинца къаьсттина тӀаьхьа бовла боху. Вера Васильевна йолчу вахана, къамел дина йоккха стаг, съёмка а боху, кест чу кхоссийша. ЧӀогӀа ларъеш видео цу. Хьо дӀанисъяле. Шмаков, аьлча нет тузик, Шмаков, Шмаков, о, цар нет тузик. Шмаков тузик. А ну, по губам прочитай, что я говорю, аьлла, Шмаков, аьлча, вукхо, хьажа, хьажа, хьабетте тузик боху. ХӀокху очевидно хӀун ду хьан? И тузики, и ЧГТРК болх бина шайна общий дац, давай, шу суна ле, со шуна луьйр ву шуна, аьлла, шайн барт бина охьаховшийна бу уьш, дац? Кхин гена довла хӀума дуьйцур дац вай. Ас, короче, я Чингиз хьада, я ус вуьйцур вац хьуна, изи, короче, цу тӀе кхаччалц хьал дуьйцур дац вай. Так, Тузик, ас хьан хӀун аьлла, Шмаков вуьйцур вац хьуна, ФСБшник тётя юьйцур яц хьуна. Чисто вовши лелуьйш, короче, ахча доккхуш, Ӏуьйр ву ши хьуна кадыровгӀар ништяки лур ю за это. Суна, короче, шайн мостагӀа ву бохуш, нет-нет, копейкаш кхуьйсур ю уьш, со вен гӀерташ шаьш. Иштта им дийр ду аьлла, шайн барт бина охьаховшийна бу уьш. Тузикс ца олу, хьажа, Тузикс ца олу. Эй, Сабрдин, хьо соьца хӀун тӀом беш ву? И Чмаковс Ӏамавина хьавайтина ма ву со, чё ты про Чмакова не говоришь? Тузикс ца олу, цхьа кхечара цхьа иза игра юкъахь боцуш бац, цара и Шмаков хьахийча. Валла, субханалла, я не знаю, чё вы этого Шмакова так громко говорите, короче, он будет недоволен, бохуш хабар дуьйцуш иза ю, представь, не, хӀара доккха ловзар ма ду, и чина агӀор иза, да, ловзар ду. Шмаков поклонник Сталина, ну, по сегодняшний день, понимаешь? Кхин хӀума дац, и нагахь санна вай брат вац, и Тузикс цхьа тӀевахийта везаш ма вуй, по идее. Хеташ цхьа так бы. Иза церан са гу с понтом иштта. Дин тӀелаьцна бохуш, суна и дина он тайп. Хьажа шен Сталин, кхин верг шен кумирш болуш. Нет, короче, Тузик за Сталин, за Шмакова топит, Шмаков за Тузика, Тузик за Пузика, и вот так вот. Жучка за кошку, кошка за внучку. 25 миллиард. Иза Шмаков, и шайн ерриге и проект яц, цуьнца 25 миллиард минимум мах бу аьлла, мах а ду йиш ю вай, ИбрахӀим. Ну, дика инвестировать дам дина цига. Ты ещё учитывай Янгулбаевых семью, потом Халитовых семью. Это всё как бы проект Тузик из вспомогательных, видите? Там ещё много чего. Ас хӀун боху аьлча, цуьнан 25 миллиард мах хир буй хеташ, подключиться дийр долуш вай чеченский Джеймс Бонд вара хӀокху агент национальной безопасности Хасан Супьянович. Просто вай цуьнан мах ца олу дела, Ӏа ца Ӏаш ву, юха ца ваьккхуш. Его ставка начинается от 25. Даджал вогӀур бохуш хезий хьуна? Хезна бара боху. ВогӀуш лаьтташ сан коча вогӀур моьттуш вацара со бара боху, цуьнан дайна. Да, хорошая отмазка. Ахь подключиться дича, Хьасан, и сразу вай и полностью и шайтанский форм разоблачить дина, и мел долу хӀума хьагуча а даьккхина, тӀах, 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 хьал, короче, по полочкам профессионально разложить дийр дуй хаар суна, что-то ты, цуьнан мах кӀезиг болу дела, юкъа ца волу. Нет необходимости, Джохар сказал. Ши газ беш яьлла аьлла, къоман къайле йийца йиш яц аьлла Джохарс. Не, Джохар, 96-й год юха вай, 95-й масал год а или со. Юха вай, инзи гезри дебба, короче, что тӀех дукха вай беш ала. Мы должны учитывать ошибки прошлого. Поэтому, если мы не будем знать те ошибки, которые допустили прошедшее наше поколение, мы никогда не добьёмся успеха. Тахана Майрбек Вачагаевс чукхоьссина цхьа ссылка йоьшуш вара со, наш профессор. Он, по-моему, у Масхадова, кем-то он работает. Да, вай профессор тӀаьхьара динах кхетта, хаза иман чу веана, дӀавоьдуш ма ву, ахлу сунна вал джамаӀа. Горские республики, которые были созданы, чеченцы, там, ингуши, там, Дагестан, вовшахкхетийра цара. Он объясняет, почему цаьрга толам хӀунда ца баьккхина. Потому что, говорит, этот человек, который приехал в Швейцарию, встречался со всеми там ведущими там политиками, признать нету Бог, что, ну, там кто-то признал, кто-то не признал Горскую республику. Он сказал, что он стоял на букве законе, на праве, а большевики стояли на силе. Поэтому они силой победили Горскую республику, а их обвина. Герз дуьтур ду, хӀара дуьтур ду, ша права шуьтур ю аьлла. Потом шаьш чӀагӀ ма беллахь, цу цӀоган кӀел мир тоьхна, ша кулак раскулачить йина, НЭП дӀаяьккхина. Новая экономическая политика, которая была Лениным внедрена. Сталинс мел ша окружение. Я уж хьалха дийца ма дийцина шуна, там, какую группу он организовал, и Троцкий дӀаваккха бахийтина был, там целое состояние можно было сколотить. Потом остальных всех убрал. И Ленин дӀа ма ваьлла, цо карьерник ша ситуации. А чеченцев потом в 44-м году, это щас наизусть не помню, сколько-то вагонов подогнал, но 100-тысячную группировку он перебросил туда. 100-тысячную группировку, вообще нулевой Америки, хьаяьн Студебекерс тӀехь. И за 24 часа всех аля улю. Поэтому, Игорь Шмаков, у меня своё мнение насчёт этого, что никогда, хӀара дуьне дожуш долуш, конюшни чу биган 700 так дуй, ближайшее окружение. Адам хьагулдина зударий, бераш, баккхий нах, конюшни чу биган цӀе латийна багийна болу пачхьалкх царна вай никогда хир яц юкъал. Никогда хир йоцуш дӀаяьлла уже. Надо вот это взять за основу. Мы никогда не войдём в состав Российской Федерации. Никогда. ХӀара дуьне дожуш долуш, кхин хир долуш дац и. Оккупация рано или поздно дӀаер ю. Если ты считаешь меня, я не нуждаюсь в никаких миллиардах, я вообще ни в чём не нуждаюсь. Алхьамдулиллах. Сайн деллачун ас хастам бо. Я доволен тем, что я имею. Хьасан, хьуна дийзий ца боху ас. Но ты обсуждаешь вопрос, начиная с 25 миллиардов. Цундела. Нет, я не обсуждаю, я не обсуждаю. У меня есть документы, мне прислали документы. Подожди секундочку. У меня есть документы, типа 160, по-моему, 7 миллиардов за первую кампанию, йохийна завод, фабрик, байъа болу нах, хӀаллакьхина болу нах, хӀаллакьхина пачхьалкх, чутоьхна ахча ду царна, чутоьхна долу. Которые русские обязуются нам выплатить, нашему государству. Да, да, конечно, они согласились с этим. Цхьа проблема яц цунна. Это признал Ельцин, признал, это подписан законный акт. Ма ду и. Кхетий, вопрос не в этом. Вопрос, как они их потом хитро обвели. Ахь элира селхана соьга, Мирва Ибрахим. Ага, он имел право подписать мирные соглашения. Он не имел права подписать мирные соглашения с формулировкой отложенного статуса. Отложенного статуса. Отложенного статуса. Не было у него такого права. Раз повторяюсь, мы не можем, Я сам могу тебе повторить тысячу раз. Ещё раз и ещё раз повторяюсь. Мы не можем не вынудить ни одно государство мира признать наш статус или не признать. Это воля этого государства. Мы с ним ничего поделать не можем. Мы сами, как государство, как правительство, как другие государственные институты, как народ, мы сами своё государство определяем. А вот другие, кто нас с отложенным признаёт, или вообще нахрен не признаёт, или вверх ногами признаёт, мы не можем напасть на государство, завоевать его, взять за глотку и сказать: «Признайте нас». У нас это не получится. Поэтому все вот эти внешние какие-то другие государства, которые, у них какие-то видения насчёт нашего государства, они к нам не подвластны. Единственное, то, что мы можем во время войны, мы можем вынудить zero option, принуждение к миру. Мы можем принудить своего врага, который с нами борется, либо к миру, либо отказаться вообще от войны, либо к какому-то перемирию, что у нас и произошло. А с отложенным статусом, неотложенным статусом мы этого не можем в любом случае с Россией, потому что у нас силушки неравные. Хьовсийша, цунах цхьа хӀара дӀадаьлларг ду. В данный момент дӀадоьдуш йолу хьал, и так как все тут большинство признают, что проект Шмакова стоит минимум 25 миллиардов, Хасан, чтоб тебя подключить в это дело. Иза Вачагаевца хьо связях ву, Ирхо. Ты большой человек, поэтому я говорю с полной уверенностью. И цуьнан связи ваьлла, и Шмаков, короче, гучуваьллера, и, короче, и гӀуллакх дац, иштта, самсдоккхур дацара ахьа, Ирхо, короче, как раз информационный рычаг йолуш вара, хӀинца ас, ну, чохь дийцинарг дац, хӀинца Тузик 100% Шмакови стаг хилар, он сам подтверждает. ТӀаккха тётенька ю цуьнан, короче, конторера глубокого бурения. ТӀаккха вукху Чингизи, да, Яус, короче, тоже с той же оперной фабрики. Ах, верса, Вачигая, Кутаев Руслан, цуьнан доттагӀа ву иза Яуси. Кутаев Руслан под этого ходит, этого, во, из Муса Темишева. Шайги сеть гучуяьллера. ХӀинца шен профессионализм подключить, хӀинца Вачигаевс, короче, цхьа хаза диканиг статья яздина, цхьа хӀума дича, гӀуллакх дацара вайн, хӀун аьлла хета? Вообще дика дара, вообще дика дара, шен дика профессионал хиларе тара. Журналистский ю цуьнан образование. Исторический ю, но он журналист уже как бы по натуре, потому что там работает. Вот как раз было бы неплохо вот эти все моменты разъяснить. Тем более ещё не отменённый секретарь, хӀун яра цуьнан должность при президенте, короче. Секретарь волуш. 100 тысяч Масхадову заплатить дина волуш, гӀаскхаш дӀалеча. У нас там такие ребята были, за которых одну копейку не было заплатить. Иштта язйича дика ма дара харц, сепаратисты чеченские провели митинги бохуш. И херня что язуш интернет, цу Кавказ Реалии чу. Хьоьхам лур дац цара, Ибрахим, ши копейка хьалаьцна яри. Соьх далла а ца делла. Карванийра всё-таки. Ванийра, карванийра, да. Всё понял. Всё понял. Дальше продолжать не надо. Что ты можешь сколько угодно продолжать? Вообще по барабану. Шен хенна къура бен цхьана Лондоне или цхьана Москва, цхьана иштта ваха а хиъна. Я не за этих, я не этих, а я вот такой, а я Ичкерия, а я и ФСБ, а я и КГБ, а я и ЦРУ, и ЦСК. Бохуш, цхьа иштта къамелаш дина, конечно, кера а вур вацара, лаза а вийр вацара. Ша долу и хьегна долу къа хьега дезар дацара. Но нормально можно было отсидеться и потом ещё в дамке выйти. Хьасан сан шен хенна ца деш шера, цундела дуьхьал галдаьлларг. Правильно, то есть он говорит, шен хенна яккхийша или абакийша кхо. Маршалла ду шуьга массаьрга, де беркате дойла шу. Цхьаъ каравахча хаза кхеташ делахь, цо вахана шуна кара, етта а йиттина шуна, нехан санна чӀогӀа дубинка етташ ду. Ийре бетташ, буй бен дукха бара уьш де бетта бен. Короче, хазахетар ду-кх ас тхо. Хазахеташ делахь. Ты отсюда здоровым не выйдешь, бохуш. Аравалахь, могушалла вер вац хьуна, бохуш. И дуккха карор бу-кх шуна, нохчо. Ибрахим аьлла. Юха а галам ца яьлла вай связь. Йолуш ю. Хезаш вацара, со вацаре. Хезаш вара в конце, нийса чекх ма ваьлла, чекхволчуьнга. Ну, хезара ахьа. И консервный ву яра, цунах догӀа а дина. Иштта вадам ца ведаро, да. ХӀуй багажник чу кхоссалуш, кусты чу кхоссалуш, иштта, с перебежками. Муха дала цхьа адам даьллера царна юкъахь, что вам палач, что ли, дӀаса ехачу капитанин кхиссана тӀедахийтара цо. Бехк боцу стаг хьалаца, етта а йитина, хьийза а вина, тӀо ток туха бохуш хьуна. лаьцна а ца, мичахь лаьцна а ца, Дала сагӀа дешнаш хьокхуш. Иссана тӀедахийтара цо. Секретарь шерачохь хиъна. Беспредел яра-кх. Чисто по национальной принадлежности долу. Лазар цхьа верг ца лаца. Ала цума дацахь, хӀума предъявить дан. Вуьшта вынудить ма дой адам до. Дацахь Делан гӀертарца, ма аллара, могушаллера. Могушалла вер вац цунах чуьра ара бохуш ду. Иштта ца вуш, кӀелхьара велар дуй, Делан гӀертарца. Хьасан, хьо ма вай иза Москва, Ӏийна, хьайн квартира йолуш, ши-кхоъ конспиративный, аса. И по национальной принадлежности цкъа проблемаш хилий хьан? Никогда ца хилла. Хьо иштта тӀаьхьа гӀазкхех тера волуш долу дела ду те, муха ду те? Не знаю. Я всю жизнь прожил в Москве, можно сказать. И муха объяснить до хьоьга? Нехан дукха болчу нехан хилла и, хӀинца хьан, хьо санна кхин ши-кхоъ ваьлла хилла, цунна ца хилла, и муха объяснить до хьоьга? Ну, я по злачным местам не ходил, нигде не участвовал, там, выполнял свои разовые поручения, занимался своими делами. У меня круг общения был совсем другой, Игорёк, так что не было необходимости, тем более у меня все друзья там занимали, начальник службы собственной безопасности, цхьана кабинет чохь хиъна вара, Муря. Так, ну, мой шеф работал, в контрразведке работал, мой прямой начальник, бывший начальник РК, РК хӀун ю хаьий, ракетно-космическое агентство. И так далее и тому подобное. Я редко появлялся. По ресторанам не ходил, по злачным местам не появлялся. Занимался работой день и ночь. Порой день длился 14 часов, бывало, до 16 часов длился день. Иногда приходилось в машине сидеть по 5-6 часов безвылазно за рулём. Меттах дӀа ца волуш, прикованный санна, всякое бывало. Наша служба опасна и трудна, бая? Да, да, совершенно верно. Ибрахим, дӀалаьцча, по коридору чула волалелча, далваьлла Хьасана бӀаьрг хӀума ца кхийтара? Вела, по коридорам, иштта ситуация, цара сайниг, со цхьана до бункер чохь лаьттина, чу а ваьлла, цхьа подводный лодка ши санна хьийзеш, и хӀума ша йолу. Цу чохь, милла иштта, Радуев санна лела муха кхара саг иштта, сатта а ву. Иштта хьала а ца тоӀуьйтуш, цхьа свет а, цхьа хӀума ца гойтуш иштта. Иштта картинка ду суна гайтинарг. Суна цу чохь гайтинарг беш болу ницкъ бу, мацалла ю, хьагалла ю, короче. Там ток, садукъадар, тӀехь дохкуш долу дечиг, хӀорш кхара сохраниться муха до ца кхета со. Докка Умаровн деда, цхьа хӀун а динчун, цхьа хӀун а динарг, маж тӀе куьг а хьокхий, короче. Эц за углом саца хӀинца тхо тӀедогӀун тӀе. Сайн са картинка иштта дацара. Цу чохь оьхуш болу махьрий а бара суна хезаш, цхьа кхин нах буй цара латта беш, цара цу чохь ницкъ беш. Короче, а место нахождения в куче говне, я извиняюсь. То есть комната, через которую прошли тысячи, ну, сотни как минимум, да, где туалет прям на месте. Вот такая вот. Валлахь, я, Ибрахим, как тебе сказать, неприятное ощущение, я на Матросской тишина вахнера со, там, по запросу. Чу ваьлча, са буйнал даккхий мукъадехкий ду, дойдиерс прямо по территории чохь, тюрьма чохь. Ахь чу ма ваьлла, цхьа железный вороташ ду хи цигахь, дан пульте дӀасатуьйту. Хьанча да, даров, вай, вороташ тӀекхеччина. Шу висина санна, иза букъ тӀехь аз туьйра суна, неприятное ощущение. Юха араволчина я запомнил, и вывеска, прямо на выходе висит в «Матросской тишине» вывеска. На свободу, ну, такой плакат такой висит. «На свободу с чистой совестью», аьлла, яьржина. Хьайна давили со хьо, хьан чистой совесть аьлла араваьлла. ТӀе ма дагӀа чу ва аьлла араваьлла, дӀавахара со. Неприятно, очень неприятное ощущение испытал. Один раз только хотя бы. Если что, ас дийцина, иштта меттигаш хуьлуш йолуш ю шуна. Это не чисто сайн личный опыт, сайн хьагина картинка ду. ТӀехула душевой яра, церан ша йолу и тӀунал юй, оцу душ чуьра, оцу лаха потолок чухула чекх а йолуш. ТӀуьн, короче, иштта цхьа, как под дождём моросит деш муха хуьлу цхьа вот в таком помещении. Температура где-то около нулевая. Так. Посередине комнаты и цхьа маьнга бу. Естественно, тӀеда хьо цу чу первый хьавалийна, цу тӀе вахвеш. Чохь голаьлца иштта, примерно, хи ду, чуть ниже колена. Хи боху ду, туалет ю-кх иза, короче. И сразу от этого маьнга, короче, такой целый барз, извиняюсь, что говорю как есть. В туалете барз буй, то есть гора. То есть ты в туалете находишься, если точнее тебе правильно объяснить. Вот, примерно как-то так. И этот барз, он говорит о том, что через это проходили сотни, десятки, сотни людей. Короче, ситуация ю-кх. Русский мир. За русский мир. Бош, вот смотри, знаешь, мы здесь за ценности, мы здесь за великие ценности, хӀунда, которые, хӀунда, во всём мире духовность, хӀунда, бош, мила, жёлтые штаны, уй, мила, Алаудинов. Штан 5 минота къамел дина, да, цхьа хӀунда, мы за ценности, да. А вот наш брат с Казахстана здесь тоже русский. Эл цуьнга иштта Меркел микрофон яхча. ХӀокхо мел дийцина долу 5 минотехь ценносташ яц, вукхо камера чу Ӏаьржа за русский мир. Ткъа хӀокхо лаьтташ волу и ша йолу ценносташ йийцинарг вац. Иштта, цхьа иштта бат сацийна, иштта ваха Ӏаьржа за русский мир. За русский мир. Пушистик. Хьасан, хьуна бойуш болу и гӀазкхий бац, и начальник туда, начальник сюда, хьо «Матросский тишина» чу направлять веш, дознавать бойтуш цхьаболу нах. И царна хьо иштта чеченский Джеймс Бонд вуй хаарий? Чеченский Джеймс Бонд, хьо ву со, я кадровый офицер был, во-первых. Во-вторых, я когда в 91-м году переворот произошёл, со госпитале вара, со госпитале веанчу туда привезли, и мила арестовать вина за ГКЧП, хилла вара иза. Вуьйцу цхьа косить вара, цхьа баьлла. А, да нет, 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 нет. Председатель, ну, Верховного Совета СССР вара. Такого это, я не помню. И валин, со на Войковском госпитале вара со, как раз попал в госпиталь. Его привезли, а его привезли с охраной. Я познакомился. Лефортово охрана, Лефортово. Я, ну, тогда КГБ было. переименовали ещё войска. То есть МГБ переименовать или я там познакомился с одним офицером с охраной. Ну, мы гражданки, ну, госпиталь на Войковской, это был госпиталь МВД. Он хӀунда валийна ца хаьа суна, я с ним познакомился. Со соьга хӀу аьлла, Игорёк. Если что, бах цо, попадёшь в немилость. ХӀокхуза Лефортово хьавола алахь, ну, ас маста даьккхира цо цу чохь, и кӀира даьккхира цо цу. Они прям по очереди менялись и всю неделю находились на смену, бахара уьш там. Они по два человека дежурили около него. Ну, вот так я познакомился с ним, с этого, с Лефортово, с тюрьмы, с охранником. Если что, он сказал, у Лефортово кхаччале шен дальнейшая визитка дӀалуш, у меня где-то даже сохранилась его визитка, по-моему, осталась у меня. Кхетий? Вот такие связи были у меня по работе. Было, ты знакомишься, ну, по работе. Давай, да, память наших слушателей. Хьо Нохчийчоьнан хӀун болх беш вара? Шен хан тӀе кхаьччахьана хӀун ур ду? А, дийца ма дийцирий иза? Дийцира, дийцира. Да, дийцира. Я получил пакет от Дудаева, личный пакет. А, хьо Дудаевна балха ма гӀоьттиний хьо, дийца ма дийциний, цундела ца гӀоьттина, сан дешича кӀант вара, элира соьга, начальник штаба армии. Сахабов Висхан, генерал-лейтенант. Я всё уж помогал. А пакет я получил, а пакет я, Игорёк, Игорёк, а пакет я получил только 2 августа 1993 года. Хьасан, давай договоримся. Ас хьох, да, Хасан йоху, ас хьох Хасан Супьянович олу, ас хьох. Ну, ма ала, суна хьан цӀе ца йойсу, суна хьан цӀе ца йойсу, хьан цӀе хаьара, ас эр дара хьо. Игорь Иванович. Хьасан, Игорь Иванович будет как бы, ну, правильный. Игорь Шмаков вообще. Ну, я могу сказать, Вера Васильевна кӀант могу сказать. Вера Васильевна нуц ала, нуц ву со. А, нуц ву и цуьнан нана. Валла, хьуна ца вевзаш вац стаг. Что-то подозрительно. Да, Хасан, ближе к делу, али вай. Вай деловой нах ма дай вай, иншалла. ХӀинца Польшехь хьуна цара и доцу болх предложить бинера хьуна, польский Джеймс Бонд. Ахь цаьрга: я работаю чисто вот на Чеченской Республике Ичкерия, аьлла, я кадровый офицер ву аьлла, иштта отчет бинера, хӀун болх бара ахь цаьрга аьлларг? Цаьрга хатта царна хаьа хьуна. Церан хьо Европе велахь, ахь телефон дӀатоьхча церан начальник службе дӀатоьхна. Кхаьчча царна дийцар ду хьоьга. Ну, зачем, зачем, зачем? Я же сказал, собар де, ас аьлла ма аьлла шуьга массаьрга, давным-давно, со чу ваьлча дуьйна, кто слушает. У меня есть книга написанная «Нелегальная разведка». Когда моя книга выйдет, тогда ознакомитесь, купите, ознакомитесь. А так сейчас что я сейчас сидеть буду вам рассказывать? Сочинять должен что-то там, басни рассказывать там. Я... Со цхьаллиг цхьа хӀуманах кхоьруш вац со. Вай Делах ца кхоьру хьо бара боху цо. Ца кхоьру бара бу, со-м кхоьру бара бу, бара бу, цхьа табай бина хир бу ахь бара бу. Со ца кхоьру цхьанна хӀуманах, абсолютно. Суна кхера хӀума дац хӀокху дуьнен чохь, цхьаллиг ву цхьа хӀума. Хьо копать веш бохуш дац ас, хьажа, представь, хьо до сан серьёзный, вер сан чекист ву, Чеченская республика. Шу тӀехь, хьо сен тӀехь кхиа гӀертам, хьо сен тӀехь кхиа гӀертам, хаьара суна. Хьо чохь да, например, лицо кавказской национальности ву аьлла, допустим, дӀавиги, дуй. А откуда у тебя такой иммунитет был? Хьо вообще, да, хьо Джеймс Бонд ву, нохчий, да, ну, Джеймс Бонд вац, короче, да, правительственный белла ву, хьо дуй, нохчий пачхьалкхе. А хьо Москва, Лефортове воьду, хьо Матросский тишина воьду, хьо, да, а важный, вер сан нах развозить бу по всей России, дуй, случайно воьду, короче, там, дӀайоьдуш, сан йоккха до, и вер сан вай Войско, дӀайолуш, дӀайоьдуш, короче, да, цхьа военный, беге штабной офицерш хьагулбелла болуш, дӀайоьдуш совещание йолуш, баьхьа мийрту некъ дӀайолли чу волий, охьа, цаьрга ладоьгӀу, ахьа, Ша дерриге и хьан чекхдолу, и цунна барсам, откуда у тебя вот такой иммунитет, ну и простой нах берриш гӀийзийна цара. Дала елла-кх суна, и хьекъал делла-кх суна Дала хьан. ХӀун дийр ду аса? Я же не виноват в этом. Эвлаяъ тӀаьхьенах ма вац. Эвлаяъ тӀаьхьенах ма вац хьо, вуй? Эвлаяъ тӀаьхьенах вац хьо, Чабаев Хьасан, Чабаев Хьасан Супьянович. Село Братское Надтеречного района Чечено-, ну, теперь не Ингушской, а Чеченской Республики. Ну, со дӀавоьдучу Чечено-Ингушский яра, 78-й год, я со дӀавоьдучу, это была Чечено-Ингушская. Тебе сколько лет было, Ибрахим, в 78-м году? Минус два. Минус два. Я 15-го числа, это была суббота была. 23 часа 05 минут, Кисловодск, Москва, поезд эхин, дӀавахара со Чечня. И больше я, ну, кроме того, что там отпуск приезжал, там, на побывку приезжал, я абсолютно никакого отношения не имел там.